ja mis täna kõige tähtsam, elagu Pelgulinn! Aitäh teile! Aitäh! Aitäh teile! Ja mul on teile üks palve, kellele tänane matk meeldis. Võite teha pärast annetuse Pelgulinna seltsi heaks seal. Auväärt Peetri koguduse õpetajat, et aga pingile ja mälestustahvlile omad hääd sõnad ka. Elagu Pelgulinn! Ma ütlesin... Ma võtan kõige pangoli. Thank you.
küsiks palun kitarri, kui saab juurde, üldse juurde. Aga, sama siin.